Let's go, Rockets! Let's go, kabayan! Raise to 10, ha? Kabayan yan, guys. Kabayan. Kerry, tablado muna kay raise to 10. Wala, kabayan ko yan, eh. Hindi pwede. Nice one. First possession. Let's go. Raise to 10. Mabilis lang yan. Matigod. Ang ina, sa kanya kagad bola. Parang alam ko na to, ah. Baby Joker. Baby Joker. Sumalaksak. Pumake. Uy. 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 Uli. Nice one. Kabayan for 3. Ay, nilabos. Itong ino. Baby Joker. Pasok mo. Nice one. 2-0. Good start. Good start. Doon ang court nyo. Kulay pula. Si Doraemon, huwag nyo nabantayan sa tres yan. Bultorok naman yan, eh. Naku, si Kamangga. Op, tumama sa tuhod. Nice one, rep. Nice one, nice one. Okay, basket tayo ulit. Basket. Kabayan. Ay, Smith. Sablay. Doraemon, patirahin mo dyan si Doraemon. Wala yan. Naku, nakaganda ng cut. All counted. Anong kuminga to, ah. Balay mo, kuminga. Abado pa naman yan. Abado yan, eh. Ah! Sablayin. Sablayin. All two. Basket tayo. Kalma lang, kalma lang. Screen. Pick and roll. Fred. Fred. Nice one. 4-2. Fred, wag mo, Scary, wag mo nang iwan yan. Amen. Bonak si Doraemon. Maaga pa lang. Bonak agad. Screen. Yan. Laksak. Nice pick and roll. Bag. Uy, tira. Kabayan. Ay, tira mo na, kabayan. Step in ka patuloy. Sayang puntos, oh. Depensa si Kerry, ha. Atumres yan. Nagkakalat si Doraemon, par! Anong ginagawa mo, Doraemon? Pinasa sa labas? Dami nilang turnover, pare. Huwag nyo sayangin yan, ha? Basketan nyo. Ayun na, kabayan. Kabayan, double screen. Tira mo na! Putang ina na agaw patuloy. Ayaw kasi itira, eh. Body? Ang inang body to. Ang bilis, ah. All four, par. Tira mo na, kabayan! Dami mo namang ano. Dalawang screen na nga. May buwelo na, eh. Screen. Pick and roll. Nice one. Salaksak. Smith! Nice! 7-4. 3 points na lang. Isang tres na lang yan. Pensa muna. Scary, ah. Baka tumiran ng tres yan. Double team nyo. Si Doraemon. Ay, wala yan. Si GP2. Basketan nyo na. Isang tres na lang, friend. Tira. Pasok mo. Ang ino, sayang. Baba. Scary, ah. Naku. Scary, alalay lang. Huwag nyo na masyado bantay si Doraemon. Hindi naman nahagis yan, eh. Scary. Pinasa kay Doraemon. Hinagis. Bultorok. Oy, sayang rebound, pare. Hawak na, hawak. Huwag nang maarte sa rebound. Oh, si Kerry. Naku. Sinasabi ko na. All save. Ay, sinasabi ko na. Huwag niyo pabayaan si Kerry, par. Baby Joker. Baby Joker versus Doraemon. Dillon. Dillon. Nice drop. Nice one. Nice one. Nice one. 9-7. 1 point na lang. Ay. Putang ina, walang bumaba. Ano yun? All 9 po. Tragis, walang bumaba. Easy basket. Basketan nyo na lang, please. Smith. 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 Pasok mo. Nice! Ano talaga, Rockets pa. Raise to 10. Nice one, nice one. Pangalmusal na. Kerry, panalo nyo yan sa inyo match winner ko.